Аллаху акбар, Аллаху акбар. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Фӏыщӏэр нэгъэсауэ зыхуэфащэр ди Тхьэшхуэращи, къыдитар тхуихъумэну, нэхъыбэжи къыдитыну дыщыгугъыу фӏыщӏэ абы худощӏ. Наивысшей хвалы и благодарности достоин лишь наш Господь, и мы воздаем Ему хвалу в надежде на сохранение и приумножение того, что Он нам даровал из своих щедрот. Щыхьэт дытохъуэ Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм, Тхьэуэ убж хъуну нэгъуэщӏ зэрыщымыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэу къызэрагъэкӏуэжам, и къалэнри нэгъэсауэ зэригъэзэщӏам. Мы свидетельствуем об единственности Всевышнего Аллаха и что никто не достоин поклонения, кроме Него одного. Мы также свидетельствуем о пророчестве благородного Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, о том, что был отправлен в качестве последнего посланника и в совершенстве выполнил возложенную на него миссию. Муслъымэн жэмыхьэт. Ислъам диным нэхъыбэ дыдэу гулъытэ зыхуищӏа ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Цӏыхум и хьэлыр, и хьэл-щэныр зэтегъэувэныр, хьэлыншагъэ щыӏэхэм ар ящихъумэныр. Община мусульман. Один из важнейших вопросов, которому мусульманское вероучение уделяет наибольшее внимание, это формирование достойного характера в человеке и защита его нравственных качеств от всех возможных пороков. Муслъымэн цӏыхум хьэл дахэ щыхэлъым и дей дин зэрихьэри дахэу адрейхэм ялъагъу. Ауэ и хьэлыр щыӏейм и дей ар дин зэрихьэм хуахь. Если у мусульманина красивый нрав, в этом люди видят проявление его религии, но когда у него дурной нрав, в этом также обвиняют его религию. Ди хъутбэ блэкӏам хьэл мыхъумыщӏэхэм ящыщ зы къыхэдгъэщауэ щыта цӏыхум имыӏэр иӏэ хуэдэу, имейр ей хуэдэу, бгъэдэмылъыр ар мылъкуми, щӏэныгъэми бгъэдэлъ хуэдэу, хузэфӏэмыкӏыр хузэфӏэкӏ хуэдэу зищӏыныр, ар зэрыикӏагъэр икӏи зэрыхьэлыншагъэр. На прошлой хутбе мы затронули одно из плохих качеств, свойственных некоторым людям. Мы говорили о ситуации, когда человек делает вид, что у него есть то, чего нет на самом деле, выдает чужое имущество и интеллектуальную собственность за свое, вводит в заблуждение относительно своих возможностей и своих полномочий, и что все это является низким и недостойным занятием. Ноби а ӏуэхугъуэм къыпыдощэ, нобэ апхуэдэ хьэл мыхъумыщӏэхэр къызыхэкӏ щхьэусыгъуэхэм дытепсэлъыхьыну, я хущхъуэгъуэхэри къыхэдгъэщыну Алыхьым жиӏэмэ. Сегодня же мы продолжим развивать эту тему и поговорим о причинах, заставляющих человека поступать подобным образом, и о методах лечения такого поведения, если будет на то воля Аллаха. Атӏэ апхуэдэ щытыкӏэм и щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ цӏыхум и фӏэщхъуныгъэр, и ӏиманыр нэгъэсауэ зэрыщымытыр. Алыхьым къритамкӏэ арэзыуэ щытын зэрыхуейр зэрыщыгъупщэр. Итак, самая существенная причина таких поступков состоит в том, что вера человека несовершенна, и он забывает, что ему надлежит быть благодарным за милости, оказанные ему Аллахом. Муӏмин цӏыхум ӏуэхуфӏ илэжьу мы дунейм тетмэ, фэлэнухьиеннэху хьэятэн тӏэйибэ, гъащӏэ дахэ къедгъэгъэщӏэнущ абы жери Алыхьым къегъэгугъэ. Если верующий человек совершает добрые дела, то Аллах обещает ему жизнь прекрасную. Щӏэныгъэлӏ куэдым зэрыжаӏэмкӏэ, гъащӏэ дахэу Алыхьыр цӏыхум къызэрыхуэупсэнур къэнагъэт хьэлыр къыхилъхьэныращ, нэгъуэщӏу жыпӏэмкӏэ, жыпӏэмэ, иӏэмкӏэ арэзыуэ, абы и фӏыщӏэ ищӏу, абы и ӏэфӏагъэр зэхищӏэу ищӏыныра. По мнению многих ученых, прекрасная жизнь, которую Аллах обещает человеку, заключается в том, что Аллах сделает довольство его качеством. Говоря иначе, сделает его довольным, благодарным и счастливым тем, что у него имеется. Мыдкӏэ дугьэ щытщӏкӏэ, Рэббэна атина фи дунья хьэсэнэ, уэ фил ахирэти хьэсэнэ, жытӏэурэ долъаӏуэ. Уэ ди Тхьэ, къыдэт дунеягъэкӏэ дахэр, ахърэткӏи дахэр. Мис ар щыжытӏэм и дей, дунеягъэкӏэ дахэм и щапхъэу щӏэныгъэлӏ куэдым къахь, мис а къуатамкӏэ уарэзыуэ ущытыныр. О Господь наш, даруй нам прекрасное в мире этом и прекрасное в мире ином, просим мы у Аллаха, и многие ученые утверждают, что под прекрасным в этом мире следует понимать, среди прочего, состояние довольства своим уделом. Ауэ хьэл дахэр къызыхуэтым и ныбэ из зэи хъунукъым. Зи ныбэ изхэми нэхъ насыпыфӏэ мы дунейм темыту къыщыхъуну. Езым и ныбэ имызми из хуэдэу зыкъигъэлъэгъуэну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а ныбэ изыгъэр ехъулӏэныгъэу щыӏэм я нэхъ ину къыщохъу абы. Но у кого нет этого прекрасного качества, тот никогда не насытится, и ему будет казаться, что нет более счастливых в мире людей, чем сытые. И будучи несчастным, он все же будет изображать человека сытого и довольного, потому как в сытости он видит признак успешности. Адэкӏэ мы зи гугъу тщӏы хьэл мыхъумыщӏэм и щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ нобэ куэдым загъэпӏиину, зэрыщымытым хуэдэу зыкъагъэлъэгъуэну мы ӏэмэпсымэщӏэ къежьахэр абы теухуауэ ӏэмалыфӏ абы къазэрыритыр. Одна из самых важных причин такого поведения, о котором идет речь, кроется в том, что в наши дни многие получили возможность кичиться и заниматься саморекламой благодаря современным достижениям техники. Мис апхуэдэу зызыгъэпӏийуэ абы къиувэхэм, мис ахэр зылъагъум къыфӏощӏ адрейхэм а къагъэлъагъуэ хъуар яӏэу, ябгъэдэлъу, езыхэм ейуэ. Щаӏэкӏэ ахэри насыпыфӏэу. Абы къыхэкӏкӏэ езыри а псэукӏэм лъэпэрапэу кӏэлъожэ. Зыгуэр къехъулӏэмэ, ар егъэпӏий, къемыхъулӏэмэ, къехъулӏа хуэдэу зегъэпӏий. Со стороны кажется, что у таких людей есть все, что они выставляют на показ. А раз есть все, значит, они абсолютно счастливы. Поэтому человек, спотыкаясь, гонится за этим призрачным счастьем. И таким образом, если что-то получается, то он выставляет это на показ. А если не получается, делает вид, что получается, выдавая себя за успешного. Ауэдэм къыгурыӏуэкъым, а зыдэплъейхэр езым нэхърэ нэхъ тхьэмыщкӏэжу щытынкӏэ зэрыхъуфынур. Мылъкукӏэ мытхьэмыщкӏэми, акъылкӏэ тхьэмыщкӏэу зэрыщытыфынур ар. Но не понимает он, что те, с кого он берет пример, могут быть беднее его самого, а те, кто не беден материально, могут быть беднее умственно, духовно. Къыгурыӏуэкъым абы цӏыхум нэхъ дахэ дыдэу къыхуэгъэлъэгъуэнур къызэригъэлъагъуэр, ар и хьэлщ, ауэ къимыгъэлъагъуэу къанэр нэхъыбэжу зэрыщытыр икӏи а нэхъыбэжыр нэхъ ӏейуэ зэрыщытынкӏэр хъунур. Не понимает он и того, что человек обычно демонстрирует лучшее из того, что у него есть, и скрывает все самое худшее и неприглядное, а этого добра у него гораздо больше. Мыдкӏэ цӏыхум зыкъигъэлъэгъуэну фӏэфӏу, адрей цӏыхухэм къыдалъагъум куэд трищӏыхьу, зыгуэр къыщытхъумэ, и дуней гуфӏэгъуэу, зыгуэр къыхуэпсалъэмэ, ар и хьэдагъэу, мис апхуэдэ гупсысэкӏэ зиӏэ цӏыхум хэлъыну а хьэл мыхъумыщӏэ зи гугъу тщӏыр. Между тем, есть люди, которые любят внимание к своей персоне. Для них очень важно, что скажут о них люди. Если кто-то их похвалит, то их мир наполняется счастьем. Если же кто-то отрицательно выскажется, их свет меркнет от горя. У такого человека будет тот порок, о котором мы говорим. Цӏыхухэм я щытхъу къилэжьын, цӏыхухэм я бзэгум къелын папщӏэ, абы сыт хуэдэуи зищӏыфыну, сыт хуэдэ сурэтми иувэфыну. Такой пойдет на все и влезет в любой образ, лишь бы заслужить похвалу людей и спастись от острых языков. Муслъымэн жэмыхьэт, мы ӏуэхугъуэр зэрымыдахэр, мы хьэлри зэрыхьэл мыхъумыщӏэр къыдгурыӏуамэ, ди щхьэкӏэ мыбы щыщ гуэр тхэлъмэ, икӏэщӏыпӏэкӏэ зыхэнын хуей. Мыбы мыхъумыщӏагъэу къыдэкӏуэр нэгъуэщӏхэми къагурыдгъэӏуэн хуей. Община мусульман, если мы поняли, что это низкое дело и плохая черта характера, и если нечто подобное присуще и нам, мы должны немедленно побороть в себе этот недостаток и суметь разъяснить другим пагубные последствия этого деяния. Нэхъыбэрэ тепсэлъыхьын хуей мыбы, мыр къызыхэкӏым, мыбы зэрану къихьым, мыбы хущхъуэгъуэу иӏэм. Нужно больше и чаще говорить об этом, с чего все это начинается, что в этом вредного и как это лечить. Тепсэлъыхьыным и мызакъуэу дэ щапхъэ дахуэхъун хуей цӏыхум, къыддалъагъун хуей цӏыхухэм фэрыщӏагъ зэрытхэмылъыр, фэрыщӏу дызэрыщымытыр, димыӏэр диӏэ хуэдэу зызэрыдмыщӏыр. Следует не только говорить об этом, но и быть примером для подражания. Люди должны видеть, что мы не лицемерим, не выставляем себя теми, кем не являемся на самом деле, что у нас нет того, чего нет на самом деле. Зыгуэр димыӏэмэ, зыгуэр тхузэфӏэмыкӏмэ, абы дыщӏриукӏытэжын щыӏэкъым, абы гуэныхьи емыкӏуи хэлъым. Атӏэ гуэныхьри емыкӏури зыхэлъыр уиӏэ хуэдэу зыкъэбгъэлъэгъуэну, зыкъэбгъэлъагъуэурэ уи динми, уи напэми, уи щӏыхьми зэран уахуэхъужынра. Если у вас, у нас нет чего-то, если мы что-то не можем, нам нечего стыдиться. В этом нет ни греха, ни позора. Ведь на самом деле и грех, и позор заключается именно в том, чтобы ты притворялся тем, кем не являешься, тем самым нанося вред своей религии, своей совести и своей чести. Иужь дыдэу шыӏэныгъэм и мыхьэнэр зэрыиныр зэи тщыгъупщэ хъуну мы дунеягъэм дытетыхукӏэ. И хъуреягъэр узыӏэпызышэн защӏэ. Плъагъуу хъуам ухуейуэ къыпщыхъуныр бетэмал, ауэ мы гъащӏэр зэрыкӏэщӏыр, пщэдей псори къэнэжу уи Тхьэм уи закъуэу къызэрыхуэнэжынур. Мис ар къыбгурыӏуэжмэ, иджыпсту зыхуэбгъэшэчыну, зыхуомыгъэшэчмэ, пщэдей нэгъуэщӏ гуэр уагъэшэчыну. И еще мы никогда не должны забывать об огромной важности терпения. Все вокруг манит и притягивает. Все, что ты видишь, может казаться тебе необходимым. Но если ты понимаешь, что эта жизнь коротка, и что завтра все это останется, и ты совершенно один предстанешь перед своим Создателем, сейчас ты наберешься терпения, чтобы завтра тебя не заставили терпеть другое. Аллаху Тэхьэлам сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Ди диным дыхуэфэщэжу, дэнэкӏэ дыщыӏэми абы дыхуэпэжу Алыхьым дигъэпсэу, и арэзыныгъэр къэдлэжьауэ и пащхьэ дришэж. Пусть услышанное сегодня принесет нам пользу по воле Аллаха. Пусть Аллах сохранит в нас верность нашей религии, где бы мы ни находились, и призовет нас к себе заслужившими Его прощение. آمين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.